party. Aaaateeeloooo. What is this? And 10 November. Hi guys, how are you? Madzuka banji konse kumene muli. Kulu ndakuona live. Yeah, James Banda. Yeah, live TV. Yusuf, welcome back. Taro Adams, muli banji. Abikadri Bunogana Adams, Juma Soldier, watching live. I'm busy, a little bit busy. Koma TV bonito, tipa sana ma update bwino. Koma lero linda ngona nkhani ya VJ Ken, mlangizi wa mabadi. Mlangizi wa mabadi zosaenda rate. Mlangizi wa mabadi zosaenda rate. Zapopo chipojola bana masoa. Hey, Zonadi Kingsley, Zonadi. Thanks guys, thanks update young Kondo bunch. What is VJ Ken? Malawian setting. VJ Ken. Koma ndudigira mtu mozi. Ndudigira mtu mozi. Muntu jamari okay. Muntu jamari aaaateeloooo ama ujao pangakale ya VJ Ken. Ujamari aaaateeloooo a VJ Ken awate ngande zosaenda ama ujao pangakale video. Koma ndudigira mtu mozi. Muntu wake umudzi we. VJ wataniso. VJ Ken amutenga chifukwa chonena kuti anali amagona ndi anali chibwezi ndi kamwana kazaka 15 nde akanthaira ali akupanga chibwezi ndi kamwana kazaka 15 komano chapangitsa kuti agwidwe kwambiri nchonena kuti mwanayo pa 15 November mwezi uno anasowa kwawoko nde anali ndi VJ Keniyo anali ndi VJ Keniyo kuchoka pa 15, 16, 17, 18 pamene tsopano akwawo kwa mwanayo anakadandaula kuti akuluakulu mwana wathu wasowa nde kenako basi anakampezera kuti kwa VJ Keniko nde awamanga VJ Keniyo moti pakadali pano pa ali mchitokosi mwa apolisi m'manja mwa apolisi kufuna kuyang'ana kuti zikhale bwanji. Ero akuluakulu ndezi zosagwira anapanga za bandera ya ndezi zosaenda akuluakulu fa umasamala kwambiri chonde umasamala kwambiri. I know kuti sometimes tatsikana ting'ono ti siti kumaupa anthu akuluakulu tikumashashadira akuluakulu zimene zomachitika ndithu kumabe at least let's tieni ndithu tikhale very responsible. Kundende kuti kumatayisa nthawi bwezi uli pena pake kumana umapeza kuti wabwerera mbuyo, right? Nde sizimayenda ero akuluakulu nde pano pali m'manja mwa apolisi. Therefore aaaateeloooo John aaaateeloooo koma wasala munthu mmodzi ndofuna munthu mmodzi apange video
munthu amene mukumudzaso bwinobwino unaka amati taona mbwe VJ Kenny Amutapa ndi adamina jao nape joga okay ndikupatsani man tigene nambani okay ndikupatsani man adamina jao ndona kuti tuone okay adamina jao funinga abange makataneko makamera pafunika ugenuine pafunika adaja abwene to pafunika adaja abwe ajamati aja adajamati nitaona mbwe bete pare kodi Idris Manyozo amen Idris Manyozo ai basi tingojeza ndi anthu bwana tingojeza ndi anthu amutola pade ya zosayenda Samiat Musa zosayenda kwa tisamahali kwambiri tiyanade tumabisa zaka and tikhala anthu amene tili very responsible tikamaona ana amene ajawo ife tizizitenga kuti ndife makolo right tizitenga kuti ndife makolo koma tiyana timene tiato zosayenda zimene zicha zosayenda so guys ugenerali kujen nkhani ya Broma kwana thanks nice on kachewele thanks zosayenda nice on kachewele yeah Vincent era kula thanks mara thanks face to face yeah tizakumana Malawian settings tizakumana Aaaateeeloooo what have you done ndani the best of the revival ameona vidwa ndi VJ Kenny anayindika chibwezi ndika mwana kazaka 15 ndiye Amutapa pade big muliziko mukumalawi muliziko ai ndabula kumalawi bwana wanga ndi kumalawi ndafika kumalawi bwana wanga so don't worry asiku are too dangerous ukulezi Arise Malawi chapter arikoma sometimes kumaona anthu ochukano 15 years really of course ana masiku ano yeah nkhani ndiona anthu ochukawa aziyesesa ndithu kumaziletha kumazipanga zindizi anthu ochukawa to be honest tifuka ndizopya kwambiri so runde izo sizinaenda bwana sizinaenda ndithu Amutapa ndithu VJ Kenny abanga chibwezi ndika mwana zezabhandira zicho abanga chibwezi ndi mwana zaka 15 basi tukagona kwawo kenako mbola so sizinaenda ya guys so guys aba muna ku Ukraine guys ku Ukraine asilikali ayamba kuthawa like ku Ukraine guys asilikali ayamba kuthawa like asilikali akukana kumenyana ndi asilikali a Russia asilikali a Ukraine akukana kumenyana ndi asilikali a Russia zosayenda guys pamene tikukamba za ku Malawi tukamba so za ku Russia guys so update akumeneko MBS Mohammed bin Salman amene ndithu ali ku America akoma ndi Trump so nkhani ya Jomo zikomo kwambiri thokoza nkhani ya Jomo thanks Lone guys nde Amutapa zosayenda Aaaateeloooo zosayenda nkhani ina guys kuli nkhani apa
mukudziwa kale kuona kuti pali CDF, Community Development Fund, ndalama imene imapatsidwa kwa ma MP after chaka. Ndalama imeneyi imakhala inafika pa 200 million Malawi kwacha, kuti azipangira zitukuko ngati chitukuko cha community imeneyo. Then ndalama ija APM wafikitsa pa 5 billion. Koma nkhani ya paneno kuti ndramayo akufuna kuti at least izikhala kumakansala, izikhala makansala ndi amene azipanga manage ndrama ija, ndi ma MP apanga meeting ku parliament akuti Allah ndrama 5 billion ija ikhala manja makansala iwo azingoimvera fungo. Ndafuna lero parliament akambirane so kachikena kuti 5 billion imeneyo kansala azingoimvera fungo isamakhale m'manja mwake, komano izikhalabe m'manja mwa ma MP omwewa amene amayendesa zitukuko za madera mwathu. So I don't know kuti inu maganizo anu ndotani for makansala. I think ma MP tinayesera, I think zinakaneka ma MP kwa muthakuona so ni kuti mbuyo mu 200 million, it was a lot of money. Kupeza kuti zaka kupeza community sipanadutsepo chitukuko china chilichonse, munthu kulowa mpaka na kutuluka. So ndi zinthu zoti ma MP iwe okay, MP kaukhala wa MCP wa DPP wa UDF wa CHAN wa UTM, koma umayendera ndithu ndrama zochuluka 200 million ya CDF, Community Development Fund, nde ndrama ija yakwezedwa yafika pa 5 billion. Koma ABM akuti ndrama ikhale manja mwa makansala, nde niyo maganizo anu ndikuti chani, nde ma MP alusalia yayi kansala ndrama yasayigwire yayi, koma ndrama izikhala manja mwaife tizipitiriza utani kushauwa kunyolola. Nde inu muri bwanji guys, like guys much noses zinthu zambiri from this man. Thanks Muhammad Jefe, thanks Malawian cameras. Tabushaniko kubomako mwai ku Israel uja mauze so akondwanika chamba atagwedezako so kumene akondwanika chamba at least pano apasa ndithu udindo oyang'anira ma small enterprises bolako zili bwino, at least akhale ndi akhalako ndi upangiro wabwino. Ero akuluakulu dziko la Russia lidayambiratu ku Ukraine, nkhondo imene ithe nkhondo imeja ithe kwambiri. Timana cameras tipusha lone tipusha koma kuba member of parliament koma kuba sathandiza anthu. That's true. Nkhani ndionadi Chande Ibrahim koma tikumbusane kuti it's not amuna okha amene akupanga zimenezo, even women azimuna azitianade tikumashoshodera azimuna. So sizikumayenda bwino guys. Watching from Cape Town, Makanjira Suleiman. Oh, thanks Makanjira Suleiman. Inde to nkhani yabwino kwambiri. So atondo senjana zinga take guys ine sinofuna namba yanu kuti ndifuse nawo. Oh okay, zanzeo. Okay, sikhala bwino amusa Dan Musa Chipojola. Amanzi osayenda akuluakulu sizinaenda akuluakulu sizinaende. Guys, so guys, ma update tipatsana ndithu ma update tipatsana ndithu osadandaula nkhani yokhudzana ndi zimene zikuchitikira kunja, komano papa at least tapasanako pang'ono
nkhani ndiyoti azikhala ndi ndalamazo zabwino makhansala enjani chifukwa amakhansala ndiudindo ya kwambiri makhansala amakhala mudzimujamo koma CDF guys kudafunidwa kwambiri ndalama za CDF zikubedwa kwambiri zikudyedwa anthu ndithu ndalama za CDF adya okwanira so pano bazakwera kufika pa 5 billion ndiye ma MP akhaliswa kubwerezaso zomwezo ndona ngati kuti actually it's bad akuluakulu anthu akuyesa mwayi Israeli azikhala 20 to 45 years. Talk to Mr. Gadamba. Okay. Ndeno zankhani ya ku South Africa simunamve kalikose zambika so zadudula actually Ishmael nkhani ya ku South Africa anthu ajapanga bimakani khoti linalamula kwenda kuti adudula asiye kupanga zimene akupangazo komano iwaja mu statement yawo imene amatulutsa soka number 2 akuoneka zoti akupanga bemakani like sakufuna kugonja afuna zipitiliza abe ndithu kumalimbana bendi anthu obwera nde I don't know ndi ma Palestinians abwerawa sakuyankhulapo kanthu nde I don't know kuti zikutheka bwanji Benson Labana hi Kamis Said umakwana thanks madam. So sizili bwino ya MPs azingobanga supervise at least my MPs yes my MP azingobanga supervise komano my MP ajet nalanga kuti ndrama so amaja kwambiri anthu amnachi amene ndimakusarani kwambiri I'm in South Africa 24/7 your best pro wow Chanade Ibrahim thanks madala Atondo Sinjani Mateyu guys nde zinthu zake ndi zimenezo guys nkhani ndimene ndithu thank you guys nde mukuziwa kale tema kunyadilani Saim Jam guys thanks I say umakwana big thanks Fat B ndeneyo thanks madam thanks salary yabwino kodi ma MP salary yabwino ndi bwanji ma MP oti salary yawo mwina patopanga kweze komano it was about inali ngati 1 million inali 1 I think inali kaya 1.6 manager kaya ndoti ngati kweze chifukwa ya kwa ndalamako pamene angalandire yokwera komano ma MP salary yawo semafika 2 million chabe kuti tima allowance timene makhanga kuti tikuwapusha kwambiri eti tima allowance tinatitina tima allowance ta nyumba ta galimoto chani choncho basi zezi makhanga kuti at least zikukhala ngati zikuchulukirapo komano zinazo aya sikuti ma MP amakhani amanda ndalama zambiri koma funso ndikumati why amalemera kwambiri pamene pamene nkhani ku CDF ijemene Community Development Fund CDF ije pene makhayo kubya ntchito sombali zinaso nanga mu 200 million okuzoti palibe oloka bridge kang'ono kodi olo tingolekeza kuti olo muna 10 million to like kongo kuonza kuti anthu azidutsapo buzoti zukanikabe kumanga kwa munthu wanyama 200 million pachaka 200 million so mutakwanga kuti 200 million 200 pazaka 5 200 million imagine mungoganiza yonje ndi ndalama zambiri so anthu mavuto ngati amene odza amene pafunika ndalama chikumeba kumelo ndiloza kwambiri like MP opanga chani for 5 years chakachikisa kunyamba 200 million ndipo panopa the good news is CDF yakwera yafika 5 billion nde 5 billion kakula ku ndalama mbiri ufa kwilo ndoloza kuti akulu IMP kwathu mabanga kuja ndi ndalama manager you see mabanga jana kwathu kuno
ndiye pano pa ma MP akuona zoti ndrama itisakhale m'manja mwa kansala yayo pamene initiative ine nabwera kuti iya kansala ndamene azikhala panga manage ndrama iti kuti iyende kupitoko. Sure. Daniel Sulani, thanks madam. Thanks madam. Ray Jacobs kumano ngati bandla 1.5 million ndiambiri ndrama ndiambiri sikoti nthawi yeseyi umakhala kumalayi kapena wangobwera kumene Ishmael kodi ase nthawi yeseyi umakhala kumalayi ndangobwera kumene bwana nthawi yeseyi suti ndimakhala kumalapo koma ndimabwera kupita komano panopa as pamene ndili pa live panje ndili ku Malawi ndithu bwana wanga ndili ku Malawi pamene ndili pa live last month nali mu Johannesburg last month nankhamo for a week kenako ndikutulukamo last month nali mu Johannesburg adi mateyo atiuze kuti makhadi kutiko atiuze makhadi aku ndimakonda kuyenda kwambiri, to be honest ndimakonda kuyenda kwambiri koma apa ndili ku Malawi, don't worry. Alex Masauli, thanks bwana wange, say hi African King 112. Hey guys, thank you. So okay madolo, yeah, if tipa sana ma update mina jago madzuruko ngati kuti kukhale kwana kuti magetsi akhala aliko chifukwa magetsi nawonso ndiye akumavuta sometimes ndiyebe magetsi akuvuta mukudziwa kale ndiye ngati pakhale magetsi alipo bobo ndiye kuti tipatsana ndithu ma update bwinobwino zomwe ndithu zilipo ati kodi kumudzi kwanu ndi ku Malawi ndikuti ku Malawi, kumudzi kwanu ndikuti ku Malawi akulu kwenikweni umashala kuti kwenikweni dzuwa bwanji ku Malawi abwana ku Malawi kuti dzuwa koma at least apa kanthaka ndimaona kuti mvula chanchani Elo City yakuluakulu Elo City kwa ena amene Elo City madolo. Okay guys, yeah, manibanga hi bana, yes, thanks bana bana clips nyamaru guys aliba live guys but tadalisika akuluakulu tadalisika munthu wankulu aliba live bana clips nyama. Okay bana clips nyama nikupangana hi Majid Kasim bwana we, yes thanks bwana Majid Kasim. Yasmin Alabi makwana big guy, thanks Yasmin Alabi, thanks guys tathokoza kwambiri live video dalisika right comedy clips nyama wawe thanks guys tathokoza kwambiri guys. These are the top guys. Thank you. Yeah guys guys, thank you so much guys for the love and to you guys mumaonesa ndithu chikondi kwambiri and kudziwana ndikomweku. Yeah guys, ifeyo ineso makombi ndimakunyadani kwambiri guys, to be honest ndimakunyadani kwambiri guys and yeah
I really enjoy JB one life. I well, thanks Joel John. Thanks Joel. Nothing. Cliff Nyama. Tige number yan. Okay. Zabuno bwino. Thanks guys. Guys, tathokoza kwambiri ma update ndithu tipatsana bwino. Nkhani ndimeneyo. Ku takambena nkhani zingapo guys kwa amene simunalipo guys kambena tinamba nkhani ya VJ Kenny kuti yayi kulakwa guys kulakwa ndiye kwa munthuyo munthu amalakwitsa VJ ndipo makhaso zilango zake komano timalangizana kuti tipewe kwambiri sitingabwere pano ndikumaseka kuti hey ayi amapanga zakuti ayi chifukwa pamene wina wapalamula mawa ndiwe ndine tidzapalamulaso milandu inaso yosiyanasiyana kayofana ndi yomweyo komano ambuye atithandize kwambiri komanso ana wake ife tikhale anthu ochenjera kwambiri kuti milandu ngati imeneyo especially ati Aaaateeeloooo imene tisapange nawo tisakhale involved sometimes zimakhala zonena kuti imene ati zimene tikushosha dala akulu yema makuti basi nkumbona ngati basi ndingopanga zanseri apa sikuti anthu adziwa sadziwa chanchani then kenako zinthu zakhazikika kenako nkuzangogwidwa nde sizikhazi mzabwino ya they tend to at least tipewe kwambiri kachikhalidwe kamene kaka koma pangati zibwezi ndi tiana ting'ono ioneko guys milandu imene panopa milandu imene ikumachema kwambiri ndi imeneyo guys imene ndi imene ikumachema kwambiri yakhuzana ndi kugwirira kupanga tiana ting'ono nde issue imeneyo tinakambira issue ya CDF yafika ma MP afuna kambirana lero tikupasaniso na update iso akakambirana tinakambirana so nkhani kuza ndi Ukraine komanso kuti Ukraine anthu akuthawa asilikali ku front line anthu akuthawa sakufuna kukhala kutsogolo yayi. Number 2 tinakambirana so yomalizira tinakambirana nkhani kuza ndi ku Saudi kuti Prince wa ku Saudi ali ku America ndi pazimunakambirana umene koko za 9/11 ezekambira umene koko ndi ba update osewa ndithu tangonena mitu komano tipasanaso ma video so bwino ndekena kutoona kuti tipanga banji guys. Thank you so much guys ifeni tumongedani kwambiri Mr. Mpungu mani kama tulimbizo kambirana leo the DC ban kalindo afika kale mulongoye mono please boss mukalepo okay bana Cliff Chinyama abori nenda kumvana kwambiri bana Cliff Chinyama abona tu abona unyelana kwambiri ndakumvana hapo. Okay jabano makwana sema tupasa update. Thanks Nedisoni kanyo mala. Thanks bro mawana cameras. Omar Sam thanks. Hamza Shaf abwana tisagireni okay tikambe tupezebo soma yaba hot 265 hot 265 chimejina jika ntuna kuti channel jage anajijotsa ayujubu channel jage anajijotsa wa hot 265 channel jage anajijotsa therefore ndimupeza then kenako ndikamupeza ndipeza channel chimene ali tsopano iyeyo chimene akupanga then kenako mukampanga follow so kumene koko. Yes kenako mukampanga so follow kuti kumene koko wa hot 265 alipo ndithu komano channel chake anachichotsa akulu anachichotsa channel chake so iyeyo ndithu akabweraso ku channel china then tikuuzanisoni iye tipangaso video tikuuzana kuti panapa hot 265 akupezeka ku channel chakuti kuti muna makeso mukampange follow kumene koko guys. Guys, thanks Mr. Jabagula. Okay, nice brother, love you guys, love you too guys, thank you so much. Magwana big Shakira Hassan, thanks okay guys ziko mukwambiri yaita jeza ndithu iniyo ndithu tipasana ma update bwino azimene
tapangazo zimene takambirana apa zimitu takambirana apa tipasana update guys. Thank you so much guys. Tikumaneso apapa sepano ndikhale ngati ndasunthako pang'ono kuti tipangeso zina zakeso guys. Guys, thanks guys. Man of voice ndi Mwiza the life coach kufanana kodi ndi paubale Aaaateeeloooo. Mwiza, I just like the guy. Komano suti paubale nali wose sinu umudziwaso, we never met. I don't know ngana ndidziwaso koma ine ndimampanga follow Mwiza Aaaateeeloooo. Etu nde akuti a VJ Ken akuti Amutapa. Yes, I just like the guy. The second guy ndi uchauti wona mbwe Amutapa. Okay guys. Guys, thank you so much guys. This is naende